kindlasti hip-hopi A ja B nägi igaüks praegu laval ära. Kõik, millest alguse sai, käis lavalt läbi ja tuleb öelda, et ka minu keskealine süda hakkas natuke kiiremini tuksuma Kris Krossi Jambi peale. Lähme edasi, täpselt sama teema, aga nüüd on meie ees lapsed. Tänava tants, Chate tantsuhool ja troopiline go.